Ҫуркунне ҫывхарать. Ҫанталӑк пӗрмай улшӑнса тӑнӑран ҫурт тӑррисенче пухӑнса кайнӑ юр ирӗлме те тытӑнчӗ. Тумла пӑрӗсем вара ҫурт умӗпе иртен ҫӳрекенсене хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Шупашкарта лару-тӑру лӑпкӑ-и? Ҫакна пӗлес тесе эпир хула урамӗсене тӗрӗслеве тухрӑмӑр. Пурӑнмалли ҫурт тӑррисенчи юрпа пӑра мӗнлерех тасатнине Шупашкарти Калинин районӗн ертӳлӗхӗ сӑнасах тӑрать. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси кашни пуҫлӑхшӑн чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри пулмалла тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Калинин районӗнчи паянхи куна 742 нумай квартирлӑ ҫуртсем, 238 домра скатные кровлисем. Ҫак кровлисем ҫинче в основном снежные юр шапкисемпе сосулькӑсем пухӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та в основном пирӗн виҫӗ управляющая компани, управляющая компания текстильщик, управляющая компания НИДИ тата ЗАО Южный управляющая компанисенче ҫав скатная кровлисем нумайтарах. Ҫав управляющая компанисенче каждый кунах бригадӑсем ӗҫлеҫҫӗ, шапкасем юр шапкисене снимать тӑваҫҫӗ, сосулькӑсене тасатаҫҫӗ. Яваплисем пур ӗҫе те вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку енӗпе вӗсене ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем те пулӑшаҫҫӗ. Кашни тасатӑр ӗнтӗ. А ыттисем тухаҫҫӗ-и? Тухаҫ. Кунта та тухать. Пурте пӗрле ҫавӑн пек ӗнтӗ туслӑ пуҫтаратӑр, тасатӑр ӗнтӗ кунта эсир. Ага. А кунта ҫав пӑрсене тасатсах тӑраҫҫӗ вара ҫурт тӑрринчисене? Эрнере пӗрре тасаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен Шупашкарти хӑш-пӗр районсенче кӑлтӑксем пурпӗрех пур. Юлхавлисем пӑр тумламӗсене тасатма васкамаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хулара ҫеҫ мар, ялта пурӑнакансен те ҫуртсем ҫумӗпе утмалла мар, тимлӗрех пулнине нимӗн те ҫитмест. Инкекрен ҫӑлса хӑварма пултарать.